Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki sidang jamaah Maulidur Rasul yang kami hormati, yang kami muliakan. Anre gurutta Kiai Haji Muhammad Asri Kasman. Tadi dikatakan beliau adalah imam Kelurahan Kadidi. Tapi saya mau mengatakan beliau adalah ketua Syuriah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Beliau ko yangkalingi ronnangngi adanna, Pak, napasitetta-tettai, nappaka sadar makkeda matuakku pale alena. Subhanallah. Alamo deceng natetta-tetta innangngi makkoro, Pak. Oh, subhanallah. Dan ternyata di tempat ini, Bapak Ibu, ternyata maega tania tau laing. Bettuanna rata-rata di sini adalah insya Allah keluarga. Ibu, yang kami hormati, yang kami muliakan, orang tua kita, Bapak Doktorandes Haji Abdul Muiz, sebagai tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, para pengurus masjid, para majelis taklim, saya tidak bisa sebutkan satu persatu. Yang jelas, mamuareki to fada engka manengi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Amin. Ibu, oh Ibu, tangkalingamo saddakku. Taddampengakka de. Ye barai HP makkokkoe suaraku mammulai lobe. Tapi insya Allah semangatnya tak pernah lobe dalam berdakwah, insya Allah. Yang penting manessamo tangkalinga, manessamo. Oke. Engka dua aga-aga maladde napatu-patukeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri monri purata massempajang. Allaui ri Puang Allah Ta'ala duang rupa, Bapak Ibu, ri monri purata massempajang. Sempajang agi-agi. Sumpajang sunna togi pura tajama, yaregga sumpajang waji togi pura tajama, aggulle-kullengi allaui ri Puang Allah Ta'ala duang rupa. Yetona duang rupae aga-aga, Bapak Ibu, aga-aga matanre angke'na, masoli angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Apa itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Iya ko to pura massempajang ringeng-ringengi lilata mallaui ri Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, e Puang, pattugengkengeng teppe'e ri lalenna atikku. Iya yasengnge teppe, Bapak Ibu, magi naparellu yallau ri Puang Allah Ta'ala mattugengkeng, nasaba de naradde iyatu teppe'e. Engka nengka nessu, engka to nengka natama. Engka nengka nessu, engka to nengka natama. Engka seddi nengka manyameng pappireddingnge jamai sempajangnge. Nappi mangaji masiji'e, tolloreng mala wae jenne masija, tollo tampaiwi pangobbi'na Fuang Allah Ta'ala. Betul atau tidak? Tapi engka to tu seddi nengka Bapak Ibu mangaji di masigi de'pa to kedo, massalawa'i masigi de' topa to kedo, bangngi pa bangngi ko masigi makkeda de' topa, sisennai kama itoi makkeda baja pasi, tauwa apa rakate. Magi nakkoro, Pak, messu siteppe'ta, de' sinasukku. Makanya ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, de'gaga sitongenna masalahna iyaro teppe' messu muttama'e. Nasaba pabbere pole ri Fuang Allah Ta'ala, keluar masuknya tidak jadi masalah. Yang jadi masalah, Pak, messu kammai sangadie teppe'ta. Na de'pa to sempa mateppe' paimeng, na pole mate-mateta, berarti mateki ri gau engkana de'gaga teppe' ri dalenna atitta. Ini yang bahaya. Jangan sampai jamaah yang dimuliakan oleh Allah baja sangadie tollesu mangolo ri Fuang Allah Ta'ala dalam keadaan de'gaga teppe' mattugengkeng, maka apa yang harus kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bapak Ibu, makkoro yasengnge teppe', Bapak Ibu, messu muttama. Engka nengka rajikki sedding mabbere jama, engka to sedding nengka makuttu. Engka to sedding nengka rajingngi massidekka. Pokokna ko engka maneng massidekka. Manyameng sedding massidekka. Tapi engka to sedding nengka to mappangewang atitta. Engka dui 100.000, engka dui 50, engka 20 ko kantotta, engka 5.000. Weh, tegai je melo nagetteng. Allah, 5.000 mennonno, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa, Bapak Ibu, seperti itu iman? Iyanatu saba'na, Bapak Ibu, engka parellu dua, parellu tabaca. Bahkan doa ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tungke-tungke purata massempajang, nabacangekki imatta. Doa minta keteguhan iman, keteguhan hati di sisi Allah. Rabbana, Ibu, Rabbana, tania. Wah. De' tu nasininna Rabbana, atina maneng, itauwa apa rakati. Ibu, angkalingi je yolo. De' tu nasininna kada Rabbana pertamana tappa atina fid dunya hasanah. Tidak selamanya tuh. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Iyaro. Jaji de' tu nasininna kada Rabbana tappa atina. Rabbana, eh Puang, la tuzigh qulubana, aja kasi mupataggiling-giling atikku, Puang. Bimbing hatiku, ya Allah. Aja mupatabbale-bale atikku, Puang. Pattugengkengngi teppe'e, Puang. Rabbana la tuzigh qulubana, aja mupataggiling-giling atikku, Puang. Ba'da idh hadaitana, ri munri puraku muareng apatiroa, Puang. Itu kita minta kepada Allah. Magi naparellu yellau ri Puang Allah Ta'ala attugengkenna teppe'e, Pak? Nasaba kapang mattugengkengngi teppe'e ri lalenna atitta, maka insya Allah salewangekki jami pakkasiwiyangnge ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi kapang mabelai teppe'e ko lalenna atitta, Pak, Bu, makkeda gurutta, iya ko de' igaga teppe'e maddibola, maderri mabbali bolaki masiji'e, maderri de' tolle jamai sempajangnge. Betul atau tidak? Iye, makkeda gurutta, namo mabbali bolaki masiji'e, mabbali bola bawammi tu, iya ko de' igaga pappakedona teppe'e ri lalenna atitta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Orang merasa terpanggil kepada Allah, bahwa Allah memanggil saya, itu karena apa? Nasaba engka teppe mateppe nataro sinyal, nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta. Makanya orang yang beriman itu, Pak, kapan disebut panggilan Allah, kapan ada panggilan Allah, tattenrei atinna merasa terpanggil. Kenapa merasa terpanggil? Nasaba engka teppe ri laleng atinna, jamaah dimuliakan oleh Allah. Tapi ko de'i gaga teppe'e, Pak, biasa-biasa mo sedding. Ye, mangobbi pangobbi e, ko masiji e maderri de tabati-batingi. Kenapa? Iman itu lagi tidak ada sinyal dalam hati kita. Ibu, Ibu, begitu kira-kira yang namanya iman. Iya toni yasengnge teppe, Bapak Ibu, agaga masussa. Susah yang namanya iman, Bapak Ibu. Magi na masussa? Nasaba tania pabbere tau lino yasengnge teppe. De napada waramparang. Yakko waramparang, sogi tomatoanna, insya Allah sininna anakna lolongeng maneng waramparang. Apa wedding yabbage-bagengeng. Iya tosi yasengnge teppe, de nawedding yabbage-bagengeng. Namo ustaz tomatoanna, namo pabbere jama tomatoanna, belum tentu anakna passempajang. Betul atau tidak? Kenapa? Iman tidak bisa diberikan kepada siapa yang kita kehendaki. Na iyakia yasengnge iman pabbere simatana Puang Allah Ta'ala. Makanya susah, Pak. Aja ni jolo to mabbela, Bapak Ibu, malah contoh, massikampong, mabbali bola. Sibolaki lagi, Pak, belum tentu pada batena Puang Allah Ta'ala marengngi apatiroang. Engka tau iwereng apatiroang lakkainna, rajin massempajang, tapi bainena simaka kuttu. Sebaliknya, engka tau sibolamo, benena rajin massempajang, na iyakia lakkainna maka kuttu. Magi nakkoro, Pak, na to sibolamo, to sianreng, to sitinrong, ye, to siraga-ragamo. De napada okkoni ro irita, Pak, yasengnge teppe, pabbere simata pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya iman seperti itu. Engka sahaba'na Nabitta, Bapak Ibu, riaseng Nabi Nuh alaihissalam. Taissemmo kapa deh Nabi Nuh? Kita tahu ji, Bu? Taissemmo? Nabi Nuh alaihissalam, nabinna Puang Allah Ta'ala. Siapa yang tidak kenal Nabi Nuh? Berdakwah Nabi Nuh, maddatu taung Nabi Nuh berdakwah. Tapi subhanallah, bahkan ada yang mengatakan lebih 900-na lebih taung Nabi Nuh berdakwah. Tapi mohon maaf, namo anakna sibawa benena, de naulle napuada la ilaha illallah, napole mate-matena, Pak. Bayangkan, Nabi Nuh berdakwah ratusan tahun berdakwah, akan tetapi anaknya sendiri, bahkan istrinya sendiri tidak mampu beriman kepada Allah. Onro soli'na yasengnge teppe, jamaah dimuliakan oleh Allah. Iye, bene Nabi ro, anak Nabi ro, ko maga pa ko anak RT mi, anak RW mi, anak paggalung mi. Iye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang namanya iman, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Eh Muhammad, sesungguhnya engkau tidak mampu memberikan petunjuk kepada siapa yang kamu kehendaki. Meskipun dia adalah keluargamu sendiri, walakinnallaha yahdi man yasha. Akan tetapi yang memberikan petunjuk adalah Allah, yahdi man yasha, kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Hebatna ro Puang Allah Ta'ala, Pak. Iye, hanya orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Siapa yang dikehendaki oleh Allah? Terserah. De nakkeda to sogi pa nakehendaki. Apa bennengngi wedding to sogi pa nakehendaki, iwereng apatiroang, Sininna to sogie lo manenni mabbere jama. Betul atau tidak? Tapi engka mato tau, Pak, egana waramparanna, majjijireng otona, mega agaganna, sogi, tapi de nengka irita ko masiji e. Betul atau tidak? Sebaliknya, engka tau de gaga jama-jamanna, macare-care pakeanna, bolana bangka-bangka, bahkan ipakatuna ku anu alino, nasaba de gaga agaganna, subhanallah, lima wettu ko masiji e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magai engka apatiroang iwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Na iyatonaro masoli angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ibu, ri lino magampang moko to melo ihargai. Ri lino magampang moko to meloki mega bestita. Yakko mega waramparatta ri lino, insya Allah mega bestita. Betul? Yakko ri lino to sogi, Ibu, insya Allah mega anggotata. Tapi iyatoko lino nakasiasiki, marommo tu napakatunaki to iko de gaga aga-aga. Betul atau tidak? Bakka ko de gaga aga-aga ku anu lino, Bapak Ibu, maderri tania tau laing pakatunaki ko de gaga aga-aga ri lino. Maderri sompung lolota mato pakatunaki ko de gaga aga-aga. Maderri ammureta mato. Maderri sappisetta mato. Bahkan maderri silessuretta mato pakatunaki ri lino ko de gaga aga-aga. Betul atau tidak? Maderriki seddi makkeda, "We, sompung lolo, magatosi na iko mabbusuakki, ikomi seharusna makkaki matanre, ikomi seharusna supporki, magatosi ko pakatunaki." Taddampengakka. Iyaro keadaangnge makkokkoe, Pak, Bu, makalelleng. Iye, terkadang lebbi matanre angke'na te pappijeppunna ko waramparangnge dibanding angke'na te pappijeppunna okko sompung lolona. Betul atau tidak? Taita digere makkokkoe keadaangnge, Pak. Maega tau seakan lebbi matanre angke'na waramparangnge na assilessurengenna. Maega tau de nasewa ada gara-gara waramparang. Maega tau de nasewa ada gara-gara aga-aga naita mata lino, jamaah. Bahkan engka tau nagaja silessurenna gara-gara waramparang. Bahkan puraka makkita, engka tau nauno silessurenna gara-gara waramparang. Taita gare, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahayana, padahal seddi mo laleng yang meneng-menengi pole ri paremmananna indo'ta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa bisa seperti itu? Malere teppe'e. Iyanaro parellu yallau ri Puang Allah Ta'ala. Tungke-tungke purata massempajang. Eh Puang, pattugengkengengnga teppe'e ri lalenna atikku. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, tungke-tungke purata massempajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aggulle-kullengi allau ri Puang Allah Ta'ala, mati dalam keadaan husnul khatimah. Masoli to iye. Mega waramparatta ri lino, Pak. Tapi belum tentu mateta baja sangadie mate husnul khatimah. Nahargaiki tauwe ko rino nasaba matanre pangka jabatatta. Silakan matanre pangka jabatatta. Tapi ingat, de marigaga matanre pangka jabatatta ri lino, tapi belum tentu mateta baja sangadie mati dalam keadaan husnul khatimah. Agaga masoli, Pak. Bahkan bahasa kasara'na, Bapak Ibu, mohon maaf, ini tidak melemahkan. Bahasa kasara'na, bahkan namoni irita passempajang pun, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pun bukan jaminan, Bapak Ibu, tapi insya Allah orang yang betul-betul diterima ibadahnya, maka mereka besar kemungkinan mendapatkan husnul khatimah di sisi Allah. Husnul khatimah itu, jamaah, pun yahdi may yasha, diberikan kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Makanya juga ada doa, tungke-tungke purata massempajang tabaca doana, Allahumma inni, aga si sambunganna, Bu? Allahumma inni as'aluka bihusnil khatimah. Wa a'udzubika min su'il khatimah. Pada hakikatnya, Bapak Ibu, kematian cuma dua. Ada mati husnul khatimah, ada mati su'ul khatimah. Yang mana kita minta, husnul atau su'ul? Husnul. Kita pasti mau di akhir hidup kita mati dalam keadaan naccappuri deceng. To melo mate dalam keadaan napurio-rioki Puang Allah Ta'ala, maka baca doanya tungke-tungke purata massempajang. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Eh Puang, mallauka okko idi Puang. Yakko nadapi ajjalekku kasi Puang, pamateka dalam keadaan husnul khatimah. Pamateka Puang rigau engkana pegauka deceng Puang. Pamateka Puang rigau engkana pegauka deceng. Rigau engkaku suju, rigau engkaku ruku, rigau engkana upaddarari atikku Puang. Wa a'udzubika min su'il khatimah. Nennia mallau allinrukka Puang, aja lalo kasi mupamateka dalam keadaan su'ul khatimah. Iya ko meloki male nyawata baja sangadie Puang, aja mupamateka rigau engkana pegauka adorakangeng, rigau engkana de gaga teppa maddibora ri atikku, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita minta tungke-tungke purata massempajang. Karena memang tempat meminta hanya kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. De gaga wedding yonroi mappasanre sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iye, Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, Puang Allah Ta'ala mabbere kesehatan, Puang Allah Ta'ala mabbere alasang, semua dalam hidup ini adalah mutlak tidak bisa terjadi tanpa izin dan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya jamaah, maga sina parellu yallau tungke-tungke purata massempajang iya agagae? Karena tidak ada jaminan. Tidak ada jaminan apakah sebentar, lusa, besok kita masih hidup. Tidak ada jaminan apakah kita besok masih hidup, Pak. Jangankan besok. Matu lesuki pole ko bolata, lesuki pole ko masigie, tidak ada jaminan apakah kita sampai ke rumah kita. Kemarin, Pak, engka anak-anak pak-KKN pole Unpar Parepare. Kalau tidak salah, dia adalah orang Pinrang. Dia KKN di Dua Pitue, tepatnya di Salo Bukkang. 2 bulangi, kalau tidak salah, 1 bulan atau 2 bulan, monro okkoro, Pak, mak-KKN sibawa anggotana. Subhanallah, rindu dengan orang tuanya. Wettunna melo jokka, siajjama-jamakeng tomatoanna, jokkaka iyolo, Ma, lo mak-KKN, 2 mpulekka tu maddeneng ko lisuna, iye, Nak, silakan. Labe siuleng, labe, akhirnya tinggal 1 minggu, akhirnya tinggal 1 hari. Malam ini adalah malam ramah tamah. Besok adalah hari penarikan. Subhanallah, apa yang terjadi? Di hari penarikan, dia sempat telepon mamanya, "Mama, muddani na, elo na siruntu, Ma." Subhanallah, di hari penarikan, pas di Pangkajenne, Bapak Ibu, kecelakaan, dibawa ke rumah sakit. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itajengi lisu ko bolana dalam keadaan sehat ko tomatoanna, lisu mo kasi ko bolana, akan tetapi mayat mani lisu ko bolana, Bapak Ibu. Tidak ada jaminan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah, minta, "Ya Allah, ye, pamatika dalam keadaan husnul khatimah." Karena tidak ada jaminan, Bapak Ibu. Ye. Subhanallah. Nateppu manenni ro, Bapak Ibu, nangnge gurutta ro. Orang-orang yang sangat berjasa dulu. Ye, almarhum tomatoatta Haji Makkasau, Haji Kasau. Subhanallah, perintis. Tiba masanya, Bapak Ibu, akan hilang. Tidak ada, karena dia akan kembali kepada Allah. Tidak ada, Bapak Ibu, yang kekal abadi di dunia, Bapak Ibu. Semua akan tinggal cerita. Ibu, Ibu, engkaga tau taisseng, Bu, riolo tau jago ladde. Namo parewa de to nanrei. Biasaki mangkalinga tau makkoro, Pak. Akan hilang pada waktunya. Nappi tu to makkeda ko natujuki deceng aja mo musombong ladde. Wede. Ko natujuki deceng aja mo tasombong ladde gangkanna tafakatuna tu feddie. Afangka toi ta tau makkokkoe, Pak, Bu, maderri nappi sogi-sogi cedde, namoje lalengnge titti to naita, borro paga. Tau apa rakate? Jangan sombong, Pak. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, tidak ada kekal abadi di dunia. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Aga naseng Fuang Allah Ta'ala, "Kullu man 'alaiha fan." Semua apa yang Kami ciptakan di dunia, kata Allah, fan, akan binasa, akan hancur, akan ada masanya. Dena ko tuttu, Pak. Ada nanti masanya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poleka gilireng, Pak, mattaksiah. Di sana saya bertanya, makkadaka, "Pak, engkaga tau hebat riolo ko kampotta, tomatoatta riolo?" Makkada, "Engka, Ustaz, hebat ladde riolo. Namo igaja cia to tama kawalie." Weh, hebat ladde satu. Jaji makkutanaka, "Tegi pale'na?" Kada, "Weh, mate ni, Pak Ustaz." Ih, tau apa rakate? Mate mo pale. Mati juga, Pak, akan hilang. Iya, hari ini, Bapak Ibu, kita akan menyaksikan makkeda engka imam kelurahan, tania sitongenna onroanna naonroi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Seddi anre gurutta, pimpinan pondok, matanre anunna, Pak. Ye, akan tetapi mancaji imam kelurahan. Muhammad, makkedaka iya, Pung, barakka'na mitu nalellung ko idi. Barakka'na mi Pung Haji lellu, Bapak Ibu. Apa kenapa, Bapak Ibu? Ya, ko wedding imam kelurahangnge, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Ya, mana cedde. Tapi seddi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, pammase, akan ada nanti waktunya makkeda engka riolo yaseng, ye, Ustaz Kiai Haji Asri Kasman. Beliau adalah orang yang sangat hebat, pimpinan pondok, pengurus umrah topa. Tapi ada nanti saatnya beliau sudah kembali kepada Allah. Betul atau tidak, Bapak Ibu? Tidak ada jaminan siapapun di tempat ini, Bapak Ibu. Tidak ada jaminan bahwa kita nanti masih ini, Bapak Ibu. Wa yabqa, yang kekal abadi hanya satu, wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya kemuliaan Allah. Wajahmu yang kau sujudkan, ibadahmu yang tak akan pernah hancur di sisi Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat apa lagi yang kau mau dustakan? Ibu, Ibu, loka makkutana, aga passabarenna namalebbi Nabitta ko Fuang Allah Ta'ala? Aga passabarenna na ipakalebbi Nabitta ko Fuang Allah Ta'ala? Waramparaga? Tania. Bennengngi waramparang passabareng to malebbi ri Fuang Allah Ta'ala, manrasaki di to kasi-asiewe. Otomatis orang yang berharta yang hanya bahagia di sisi Allah. Tapi tidak, Bapak Ibu. Penyebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulia di sisi Allah, dijawab langsung oleh Allah dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin." Manengka ceddi mi mette. Ulangi semua. Iyaro mette ennangnge mekko ki yolo. Iyaro mette ennangnge mekko ki. "Wa innaka la'ala khuluqin." Kodir? Manengka kodir? Ah, tania. "Wa innaka la'ala khuluqin." Oh, ceddi teppe mette. De napala ikapang. Sambungi pale, sambungi pale. Sadaqallahul. Iyaro paccappurenna ro Asim. Iyaro paccappurenna ro ulangi. Wa innaka la ala khuluqin. Ro maloppo di saddanna, pura dipedang. Nabi mulia bukan karena pangkat, bukan pula karena jabatan, bukan pula karena harta. Tapi Nabi mulia di sisi Allah, wa innaka la ala khuluqin azim. Karena memang Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Ampe-ampena fangulutta Muhammad luar biasa, Bapak Ibu. Makanja memang mato ampe-ampena Nabitta. Na iyaro akhlak e, Pak, nasicocoki maneng tauwe. Iyako makanja iyampewe, nasicocoki maneng tauwe. Pamarenta makanja ampena, makkeda tu tauwe, nasicocoki memang. Betul atau tidak? Guru makanja ampena, sicocok to. Pabbalu makanja ampena, sicocok to. Arung makanja ampena, sicocok memenni. Ustaz makanja ampena, sicocok to. Tapi tabale'i garehe, tabale'i. Iya toi ko ibale'i, Pak, maka to ja. Iya ko majai ampe. Pamarenta maja ampena. Aga naseng tauwe? Pamarenta bawang mi. Ya, guru maja ampena. Makkeda itu teh, guru bawang mi. Arung maja ampena. Makkeda bawang itu, arung bawang. Nih, teh, kira. Makanja ke yang kali ko bawang mi. Aga sebawang. Tasuna. Pecce-cecce de gaga, isana pokokna cappu. Ustaz maja ampena. Itu, itu. Bettuanna iyaro akhlak makanjae, Pak, iyakko makanja memang matoi ampena tauwe, nasicocoki maneng tauwe. Tapi iya toko majai, Pak, nabawa lokko majae tauwe, de to nasigala sicocok. Ajana to mabela mala contoh. Ibu engka dua anakta. Anak pertama maka kanja ampena. Depa iteddui ko subuh, motoni massempajang subuh. Pura massempajang subuh, nabatikki masserring. Pura masserring, nabatikki mabbissa penne, Bu. Nainappa manre, mappakeang, cemme lokko sikolae. Tapi anakta keduae, iyatona makuttu, iyatona makalasi, iyatona maja ampena, maja topa tappana. Kira-kira, Pak, anak pertamata, kan enak makanja ampena to? Ko mallaui dui, kira-kira tereggi? Dikasih atau tidak? Kasih. Makkeda anggotae, jangankan minta, Ustaz, tanpa minta pun aku berikan, nasaba makanja i ampena. Tapi ronnangi anak keduata, iyatona makalasi de, na pokokna de, maka kuttu, maja topa ampena. Kira-kira ko mallaui dui, taremma toga? Iyaremma to. Aja lalo de tarengi, apa anakta mato. Mappasilaingekki ko de tarengi. Tetap matosa yareng, tapi bedana anak pertamata ennangngi makessingi ampena, tidak minta dikasih. Enak perasaan. Tapi ero anakta makaduae, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di yareng matosa dui, tapi sebelum kita kasih uang, inoko yolo. Betul? Malla dui, ma duitta, makkeda, iya manana itu dui, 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 dui. Maka lemma mallo dui, ko isuro maka kuttu. Naremmoro matu, engke muala dui nai. Ih, naremmo pale, tau apa rakate? Naremma to, tapi pura pa inoko yolo, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nappi rupa tau, naissenni bedakangi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, banyak hal yang perlu saya sampaikan pada kesempatan ini. Nah, iyakia saya simpulkan ceramah dulu pada kesempatan ini. Ye, tabe allai ri Puang Allah Ta'ala. Semoga Allah napattugangkengengngi teppai ri lalenna atitta, insya Allah. Bara engkaki salewangeng pegaui pakkasiwiangnge ri lino. Dan insya Allah mancaji alabangeng ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Kemudian yang kedua, semoga kita kelak nanti matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Mate ipuria ri Puang Allah Ta'ala, Minta kepada Allah, semoga Allah memberikan husnul khatimah. Kemudian yang ketiga, pakanjaki ampeta. Ibu, ampeta idi makkunraie lokko lakkaitta. Ampeta idi lakkaie lokko benewe. Ampeta idi anana iko tomatoae. Ampeta bali bolae lokko bali bolata. Ampeta sikampongnge lokko sikampotta. Fakanjaki, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Tabe, jangan mudah kita mau menjadi provokator, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Engka kampong uruntu, Bapak Ibu. Subhanallah, de nasiewa ada, bahkan nasuroi anrinna messu pole ri bolana. Apa magai, iyaro anrinna letto melo napakkenna cale ko bolana, iyaro kakana letto baleho melo nafakkenna ko bolana. Dua, bersama-sama pilihannya jamaah. Akhirnya nasuro madde anrinna, "Adde ko katu, nasaba bolaku iyewe, iya biasa melliwi." Akhirnya nasuro jokka anrinna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jangan hanya berbeda pilihan, Bapak Ibu. Kita akhirnya deto siewa ada, Bapak Ibu. Insyaallah, terima kasih semuanya. Mohon maaf ketidaksempurnaannya. Akan tetapi saya yakin suara ini seperti ini itu karena izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang bisa terjadi melainkan semua terjadi atas izin dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.